Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Jan Roy, kamusta ka? Nga daw gayom-yom, kagi daw. Ari Rose, okay lang. Nagapadayon na. Badayon? Oo, Padayon ano? padayon nga nagapalangga sa imo. Ay aba. Grabe ka. Temprano mo pa ako ginapakilig ba? Ate, oo Siyempre, amo takan abi ka palangga Hindi ko ya gusto nga daan nga masubuan ka. Kagimuon kong tanan para sa imo. Tod? Oo Amo lang ning tandaan mo, Rose. Bisan mag-tsunami, linog, sonog, magbagyo pa, makadtogig ko ya sa imo. Te, nga sa birthday ko ay kato kakadto aw. Ay, kita mo na gid nga nagatalit, he. Kis balado, hindi ko magpati sa ginambal mo dyan, Roy mo. Tuod na ya. Hay. Hala, dasi mas kubado mo nang nagalaka to. Nagaduroy lang siya. O matuod. Kabay pa madasma ka. Agay. Ay, abaw. Lola, ano tabo sa imo? Apo, opde ko di balahok, ma-exercise ka aga pa. Ba? Do kagina ko pa ikaw nakita nga. Nagasigi diri sa saot na. Gaparo-paro G ka pa ha. Ako pa, apo. Oh, Lola, ano natabo sa imo? Doon nagligto ang hawak ko. Ay, te, ano abi ka nagpatama ka gid sa saot-saot Gusto ko lang abi, apo nga Nga ano, Lola? nga magpa-sexy para manamian pag sa akon si Miloy ko. Aba? Lola, kung palangga ka ni Lolo Miloy, hindi mo na kinahanglan na magpa-sexy, Laing gadi apo Laing gadi akong daw kalukmay bala sang lawas ko haw. Paro kalukmay siyang tanit nila. Ano nang ginabatyag ko man? Nga may mga panahon gidya nga hindi madula si Rose sa pinsar ko. Ay, sang wala pa nag-abot si John Roy sa kabuhi ya. Nadumduman ko pa. Aba, ano ini mas kubado? Balot na Rose kag mani ihatag ko sa imo. Aba, salamat. Thank you, gida. Pasensya ka na Amulan ni abing. Wala problema, ina. Ay, importante. Halin sa imo. Ay, abaw. Gusto mo, malagaw kita sa basketbulan? Okay, Hindi ka magkabalaka, Ari ko. Protektahan ta kaya? Salamat, gida.
may pamangkot lang kunta niya ako sa imo, Rose. Ano now? Ang matuod, inang, Ano, mas kubado? amo gidi ba lang problema ako mo? Ang pagkaturpe ko. Nahadlok ako ngayambal sa iya nga. Naluyag ako sa iya. Yambal na. Anong gusto mo yambal sa ako now? Gina Ano? ginamos ang sudan ko kagina. Ayay. Damo kagid na balaan Ha? Pero salamat Kay palangga mo ako bilang abiyan. Ha? Kung nakahibalo ka lang, Rose, hindi lang abyan ang pagkabig ko sa imo, kundi ginahigugma ko ikaw. Gusto ko ikaw mangin asawa. Mas kubado nga doon natulala ka na siyang tulok sa ako now. May buling bala ako. Wala. Nagwapahan ng abi ako sa imo eh. Weh, bulero kagid no? Pero na-realize ko, nagsala ako. Wala ko ginhambal sa iya nga naluyag ako sang kami palang nga duha. Huwag mong bitawan ang bagay na ayaw mong makita na hawak ng iba. Ayayay. Ba, Lolo Leon? Ano natabo sa imo? Daniel. Nga naghibi ka. Ano, may nag-away bala sa imo? Dali, kay sulungon ta. Matyagan mo siya ako, bata ba? Hindi man, Lo. Kay balo ako nga hindi ka na bata. May batang isip ka lang niya. Aba. Kay balo ka po. Naadumduman ko lang abi ang kanta nga inaabala ho. Ambot Nadumduman ko lang siya nagapangaluyag pa ako. Nga, Luhaw, damo kasang pangaluyagan? Oo. Galing kay daw. Wala gid siya minagsabat Amo gid na siguro, Lo. Kay te, wala sila sang gugma sa imo. Kay balo ka po. Hindi tanan kita swerte sa ginatawag nga paghigugma. Gani kung ikaw, kung may ginapalangga ka, siyang tang-ara pa siya subong, ipabatyag sa iya nga siya lang gid ang ginahigugma mo. Kag hindi ka na magpangita pa siyang iban pa. Kay kabudlay, magpangita siyang tao nga matuod-tuod nga magpalangga sa imo. Amo gani, Lo, nga ginahimo ko gid ang tanan. Agud nga hindi kami magbuy-anay ni Katkat. Ako apo, may edad na. Pero nagalaom gihapon ako apo nga makakita ako siyang babae nga matuod-tuod magpalangga sa akon. Kag banggabaton nga bisan amo lang ako sini kag isa na ka senior citizen. Wala na sa problema, Lo. May SS ka? May ara. May PhilHealth? Oo. Kumpleto sa benepisyo? Oo eh. Damo naman patol si imo, Lo. Bah. Hindi ka magkabalaka, Lo. Kay may tigulang gid nga para sa imo. Hindi. Gusto ko ya pamatanon pa. Ay abaw. Panso, daw kasano lang no? Sang nagligad lang, December pa. Subong ho, manog Holy Week na. Amo matuod, Diyos Dali na lang ang Simana Santa. Amo na ning panahon naman sa pagpamalandong. Anong pagpamalandong? Paglagaw siguro. Uy nga anak kasiling ka man sina. Kahibalo ka. Ang tao. Amo lang maniganing time naton nga magpamalandong ka magpasalamat. Makadto pa sa kundiin nga lagawan. Baw.
Naisyaga. Naisyaga. Noy, nag-ano ka di? Nagapamati ko di isang drama. Toya. Ano? Oo. Ano na nga drama? Super koy-koy. Anami bala toyo? Kay kaisog siya toyo? Noy, isog ka man? Tod? Oo. Isog man ko? Oo, isog baho. Gali ka toy? Isog ko ba o? Mayo ka pa gali toy no? Kay bisan paano may power ka? Ano? Uy, kuya power ya. Nyara gidya eh. Ano nga power? Kili-kili power.